hvernig að einhver sem að er að berast um mígreni eða stöðu á höfuðverki. Halleluja, hver er að berast um stöðu á höfuðverki? Migraines. Hver er með stöðu á höfuðverki aftur og aftur? Halleluja, Guð ætlar að lækna þig. Hver er með stöðu á höfuðverki? Sterka höfuðverki sem koma svona eins og mígreni. Halleluja. Migrants. Halleluja. Tegjum hendurnar hjá til aðra í Rögnu bara hérna. Þökkum fyrir Rögnu dropni, þökkum fyrir lausnar og lækningur sem er við lífinu. Halleluja. Yndislegt. Yndislegt að lofa Guð saman. Yndislegt að fá að snerta himinninn. Yndislegt að sjá Jesú gera kraftaverk. Svo segjum bara saman meira heilagurandi. Meira þér. Meira heilagurandi. Halleluja. Meira þér heilagurandi. Meira þér. Meira þér í nærveru. Halleluja. Er einhver sem að, er að berjast við eitthvað líkamlegt, einhverja líkamlega örðuleika, einhverja skerta hreyfigetu eða eitthvað sem að er að hamla þig, eitthvað sem þarf lækningu við. Allir fullkomlega heilbrigðis, hann getur haldið áfram. Halleluja, Hannes, skottu ára tegum fórnina, segja okkur aðeins hvað gerast til því að fórstu þetta. Ég veist ekki að þetta ekki fórnina þá. Málið það að ég horfi ekki raunverulega og reyna að forðast að horfa mikið á það hvernig heilagur andi opinberast. Þannig reyni frekar að horfa á það hvernig og hver heilagur andi er.